Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. Panaun ning kapagsubukan, ing sablang bali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ning kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. Panaun ning kapagsubukan, ing sablang bali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ning kapanaligan. sala ning sala king yatu. Ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Sayat sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman, pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. King ning kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ing kapanaligan. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Mayap a bengi mung sisilim pu kekayu ngan, Biyernes ning mumuna nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Marlon, Joyce and Ira Takdol, Lito and Lori Zapanta. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, May Peña, 60th birthday, Aglapira Razon Dizon, Jeff Beran, Veronica Soriano, Teresita Lansangan, James Abiel Lansangan, Jazel Ann Lansangan. Para king personal a kayadwanan nang Mark Homer Muñoz, Mark and Michelle Rivera, Herminio, Lynette Nucum and family, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Mr. and Mrs. Francis Salvador, Angela Fatima Salvador, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwinco, Catherine and Three Star Soto, Christine Sotelo, John Carlo Tubig, Ever Hazel Salvador, para king ligtas a pamaglakbe nang Gil and Nora Tayag. Para king malagwang kapaldanan nang Remedios Samson, Ricardo Manabat, Albert Songco, Rafael Montes, Joy Dungca Espino, Wilma Ocampo, Daisy Yaplito, Michelle Rivera, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Jennifer Soriano, Adelaida Manialak, Danilo Olazo, Susana Sotelo, Leticia Castro, Oraya Yuna Soto, One Third Soto, Danica Dumagin, Juanita Carlos, Gloria Sotelo, Ricardo Nogoy Sr., Divina Gracia Carbungco, Baby Zaina Lorraine Hope Matitu, Angelo C. Quizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Janet Masaho, Mario Pasion, Enrique Capulong, Simeona Pineda, Esteban Ocampo, Lydia Carino, Fe Belen S. Escueta, Romeo P. Garcia, Romy Alvarez, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina, and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Rodale Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurreccion, Alejandro and Milagros Resurreccion, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung magmisa ngeni, ya pin i Reverendo Padre Deogracias Kerr Silva Galang. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatamung misa, mitmung kasalpantayanan at kapasalamatan. Kapatad, king kekatamung pamagsadya, tanggapan tamu naman sana mitmung kababan ing pakalulu ning Dios. Ing kasalanan, neng kai balamu gagawa na katang paralitiko. E tamu yabut ing dati tang dating abutan, e tamu gagawa ing dati tang gagawan. Uling atin tang pamikasala, o ring aliwa, mikasala la kekatamu. Karing panaun malyari kekatamu iti, tanggapan taya ing pakalulu ning Dios, ban pasibayu, makatalakad tamu sikan at gawan ing dapat tamung gawan at puntalan ing dapat tamung puntalan. Itang ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ganakan tala pu ring kekatang intensyon at panalangin king kekatamung Santa Misa. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin. Saupan mu keng makabalu king kekang kaburian at ganap kaniting mitmung tetagan at kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie, magari, kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Manatili pa anggang ngeni itang pangaku na ning Dios tungkul king pamaglub at pangaras king lugal ning kapaynawan a sasadya na. Inya mingat tamu pot atin kekayu a mipagkaitan king pangakung ita. Uling kalupa ring pipumpunan tamu, dimdam taya mu naman ing mayap a balita. Dapot ila e re pekinabangnan ing amanung dimdam da, uling e re peniwalan. Dapot itamu ating kapaniwalan, itamu ring milub king lugal ning kapaynawan, agpang king sinabi na mu rin ning Dios. King kamua ku, pinyumpa ku la, kapilan man e la milub king lugal ning kapaynawan a sidya ku karela. Sinabi na ita, bista man ding kayang dapat, meyari na la kanita pang lelangan ne ing yatu. Uling king metung nang dake ning kasulatan, anti kanini ing masasabi tungkul king kapitung aldo. King kapitung aldo, pepaynawa ya ing Dios king sablang dapat na. Iti mu rin ing mababanggit pasibayu, kapilan man e la milub king lugal na ning kapaynawan a sidya ku para karela. Inya sa pigisanan tamu ing sablang agyu tamu, ba tang milub at manakit kapaynawan king siping na ning Dios. Ninuman sa kekatamu, e ya makiapus king kapanyalansangan da, bang e ya mipahamak kalupa ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung dalit a pakibat, e yu kakalingwan ing depat ning Ginu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Itang sablang dimdam ta na at abalu, Aturu da ring pipumpunan tamu, e tamu sukat lilihim karing kekatang palipi, nune sukat tamung ilipat at sabian karing tutuking dai ing sikanan ning Ginu at ding makapagmulalang bage a kayang depatan. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita abalu da naman ding tutuking dai at pati na ring paintungul a palipi. Ila man itururo karing maging anak da. Kanita king Dios ibili ra ing tiwala ra, at ing dapat ning Dios kapilan man e ra kalingwan, nune tupad lang parati king keyang kautusan. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita, e la mangyari karing karelang pipumpunan king Dios, e la maging masyas a buntuk at lahing mapaglaban, lahing e matatag manalig king Dios, lahing e manatiling tapat kaya. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Nung ngeni daramdaman mu ing keyang siwala, e ko magmasyas a pusu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas da ring mapin a aldo, mibalik i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king atyu bale. Ing mitipun la ring tutung dakal a tau, sabian pang e la mipagyu king tulid ning bale. Kabang aralan nong Jesus ding dakal a tau, detang de ing metung a paralitikung bubuat da reng apat a katau. E re alapit kang Jesus uli da ring keraklan da ring tau, inya bikbak de ing bubung ning bale king tulid na. Inya mekabusbus na la king pidalanan na, beba de ing pagkeran nung nu ya makakera ing paralitiku. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ko, mipatawaran no reng kasalanan mu." Ding mapilan a eskribang pakalukluk karin ngarang king lub da, "Bakit makanyan ing sasabian ning taung iti? Kalapastanganan king Dios yan. E wari ing Dios mu yang bukud ing malyaring mamatawad kasalanan?" Tambing dang balung Jesus ing atyu king pilubluban da, inya ngana karela, "Bakit mimisip kayung makanyan? Sanu ing mayan sabian king paralitiku, 'Mipatawaran la ring kasalanan mu'? O sabian ku kayang, 'Talakad ka, idala mu ing kekang pagkeran, at saka na ka lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu king keti king Anak ning Dios, Anak ning Tau, ya king upayang mamatawad kasalanan," ngana king paralitiko, "Talakad ka, idala mu ing kekang pagkeran, at muli na ka." King akakit da ring sabla, tinalakad ya kanita ing paralitiko, binuat ne ing kayang pagkeran at meko ya. Mengapamulala la ngan at pigmulan dang minye kapurian king Dios, ngada, "Kapilan man e ta pa ikit ing anti kaniti." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Atin pung atlung klasing karanasan paralitiko. There are three kinds of paralysis. Muna pu, ita pung karanasan itang mismung paralitiko, bubuat da retang apat a lalaki. The paralysis of the man lying at the stretcher. Aku man pu mismu, I have my own paralysis. Ing gamit ku pu ngeni, partly paralyzed ya pu, ing kapit nang katawan ku, bagya. A certain percentage of my experience since I was stroke, atin ku pung paralysis. Pero mipaldan ku pu kanitang tatalakad da ku, papaglakaran da ku, ampo pung tuturu da kung magmusta pasibayu. Na siguru sabi nang Jesus, "Talakad ka ngan. Potang masakit ya ing katawan mu neng kai, potang kekera me lalu, lalu yang maging mas mabayat, lalu yang mas masakit. Potang atyu ka keng bale, e ka bisang lumwal, lalu kang mimina, e ka mibibilad." Neng kai pin deng tau, miminum la pang vitamin D. Kaya pu ita Sunlight. Uling e la magbilad. O, nung lumwal tamu mu pu, libre ing vitamin D keng aldo. Sitting down, ana, is the new smoking. The new dreaded disease is sitting. Sitting is the new epidemic. Potang parati tang makalukluk, e ta gagalo, ya kanu ing laba yung pandemic, ita. Makaina katawan. Anyang yang bagya-bagya mu, lumakad tamu pu. Yang aku bagya-bagya, makalakad ku pung bagya-bagya. Bakanita, sisikan ta katawan. Kanita pung malati tamu, di ba, ala man masyadung tricycle? Keta pu siping ming bale, East Central School. Ane pu karagul a eskwela ita. Neta pu malati kami, lalakad la reng anak kareng mangarayung baryo. Ngeni pu, potang munta kekami, olas eskwela, patalulwal la reng anak, kaya lulop. Naka-traffic. Kanya-kanyang tricycle. E no biasang lumakad yata reng anak ngeni, ne? Yang malapit mu, buri da maka-tricycle la. Buri da, dadakitan mu la. Siguru, makasikan mu naman tang mag-exercise bagya. Anyang keng kabaldugan na nita mu naman potang talakaran mu ing kekang mismung kasalpantayanan. To stand for what you believe. To stand for your faith. Anya pin pu, talakaran tamu dapat ing kekatang kasalpantayanan. Talakaran tamu ing kekatang paniwalan. Neng kai pu, makatula kekatang Katoliko. Sabian da, "O sige, mangadi tamu. Ninung bisang mag-lead prayer bayu ta mag-meeting?" Alang bisang mangadi? O mangan tana, "Bless the food, bless the food." Tuta, "Ay, aliwa ya ku, aliwa ya ku," ana. E la bisang mangadi, balamu makarining mangadi. Kalambat tanang sisimba. Ing pari mu wari, biasang mangadi, ali, tangan, turu yu reng anak yu. Manimuna la keng pangadi, talakaran da ing kasalpantayanan da. We do not live our dreams because we are living our fears. Neng kai e taya bibiayan ing kekatamung paninap, uling mabibie tamu keng takot at kapagdudan. Then we have to pay the price. Talakaran mu, stand for your dream. Ibat mu ing sarili mung pakibatan. Nganya nganang Jesus, talakad ka, ibat me ing sarili mung pagkeran. E wari pu deng matua sabian mu, talakad ka, ilulun me ing sarili mung dase. Ibuat mu ing sarili mung dapat ibuat. E ka papabuat kareng aliwa. Deng pung anak yu, apu, apu, paunakan. Turu yu keng talakad lang sarili dang bitis. At datang ing panaun, ibuat de ing sarili dang responsibilidad. Sarili dang bie, e la papakarga kareng matua. Neng kai makatula reng matua rugu, meg-retire na la, matua nong matua. Ila pang papanesen dang apu, maganaka la reng Pilipino, ne? Okay mu pu ita, sana naman, deng anak, sensitive no mang bagya, deng apu, matua na la. Deng andong kasuelung painawa. Talakaran mu, iliban mu, mekiasawa ka. Sesen mu reng anak mu. O mantungang kasambahay para sesen da la. Nung baga, i lolo ampo i lola, back up na la mu, ne pu. Masanting ya pu kanita ita. Ibat me ing sarili mung pakibatan. Carry out your own mat, your own responsibility. Lakaran mu ing dapat mung lakaran, gawan mu ing dapat mung gawan. Makatula ning kai, mangapakailiku potang ating lulub opisina, kanita magobra ku pa kareng eskwela, ampo king organisasyun. Ating lulub obra, mantun lang obra, deng lalakad, deng pengari. Mantun lang obra, deng magdala kareng application, deng pengari. Bisa lang kasal, deng magdala kareng requirements, deng pengari. Siguru busy la ne, okay mu ita, pero sana naman, nung bisa kong kasal, bisa kong mikaobra, talakaran yu, palto yu, buri yu ing gawan yu, desisyunan yu. Talakad ka, ilulun me ing sarili mung pitudturan, ibat me ing sarili mung karga, sumulung ka, muli na ka, ngana nang Jesus. Milagru ini, wa, uling ing taung bubuat dang minuna, minuli yang bubuat ne ing sarili nang pagkeran. Siguru alang milagru, nung kayari na ning ebanghelyu, bubuat de pa murin ining paralitiku. Palage ku keng pamilya, alang milagru nung deng anak yu, anak la, bubuat yu la, matua na la, bubuat yu la pa rin. Palage ku alang milagru kanita. Because our own maths, empowering gospel and liberating story. Ing ebanghelyu, pasiknangan na katamung talakad king sarili tang abilidad. Agyang masakit tang bagya, aku agyang paralitiku ku bagya-bagya, makarine man, papasaup ku kareng nights, kareng anak, potang titipa ku kareng eran. Pero sundu ta ing dapat tang gawan. Agyang e ta masyadung agyu pisikal, pero itang kaburian mung gawan ing dapat mung gawan, ing keka responsibilidad, magrasya pu ita. Kadua, nanu pa ing sariling another expression of paralysis other than the physical, sasabian ku. Ita pung paralitiku potang kalupa da reng eskriba, it is also a paralysis because they do not feel anything for the paralyzed man. Deta pung eskriba karin, nyatang bababa de itang masakit, paralitiku, tinalakad la bang sumaup, sinopan da lang ibaba, ali. In fact, ing isip da, pilubluban, nanu naman ini, ngada. Mimua la pa kang Jesus, sinabi dang patawaran da ka. They do not feel, they are numb, they are cold. Potang ala kang daramdaman kareng aliwa, tang bala manhid ka, ngada, sorry for the term. Baramu agyang masikan ka, paralitiku ka naman e. Potang ala kang dadamdaman, aku kasi atin kung paralysis e. Kaya ku man daramdaman e, kaya mapapali na ku, masusugat na ku, e ku pa daramdaman. Makanyan mu naman keng taung alang daramdaman para kareng aliwa, masikan la, ala la sakit, pero kalupa da reng eskriba, ala lang pakialam. Akakit do reng mangailangan, they were not moved with pity, ay rugo. To be moved with compassion, to feel what you feel for others. Kaus da kareng Stoic, na malamu batu na la mu. Batu, pusung batu, ngada. No feelings. They are paralyzed. They do not reach out. They are insensitive. Cold shoulders, ngana. Balamu, ala kang kapanamdaman para kareng aliwa. Bala mas masakit ya pung bagya ini, ne pu. Sana itamung Kristiyanu at Katoliko, ita sisimba, agyu tang panamdaman para kareng aliwa. Agyu tang malunus, agyu tang manamdaman king sakit da reng aliwa. Ing aus da kanini, compassion. Itang panamdaman mu, panamdaman ku naman. Ing masakit keka, pagmasakit ku naman. Katlu, nanu pa pu ing another form of paralysis? Kasalanan. Pwedeng masikan ka, pwedeng panamdaman, pero sin paralyzes. All of us share this kind of paralysis. Potang mikakasala ka, balamu e ka migalo-galo. Potang ating mikasala keka, e ka migalo-galo. Bakit? Ating kasalanan e. Kunyari mu, dati kong best friend, kaluguran. Dati kong miasawa, mikalugud kayu, mikapatad kayu, mikalugud kayu. Anak ko kasaya, mag-Christmas party kayu, mag-reunion kayu, mipanintun kayu, mamaus kayu, mamaus telepano. Mipanintun kayu, potang mikasala, potang daratang ing metung, sasalikut ka. E mu ne ausan, e mu ne buring akit. Dati parati, kumusta na ka? Ngeni, E me man abie ing gamat mu. E pu paralysis ita ne. Atin kang kamua, atin kasalanan. E mu apatawaran. Anya pin i Jesus, detang akit ne itang pababa dang paralitiko, e naman agad sinabi kayang, "Lumakad ka, e." Sabi na, "Your sins are forgiven." Potang mipatawaran ka keng kasalanan mu, maging kang masikan talakad, magpasibayu, sumulung king bie mu. You are enabled to go beyond your sin. Courage, my child, your sins are forgiven. Sins disables the capacity to be happy, to reach out, to be free, and to be fulfilled. Neng kai dati a nakasaya, potang ating mikasala, o kaya mikasala ka, e na ka makatiman. Wala mu, pala lupa mu, me-paralitiko. You don't even express the joy. Forgiveness and acceptance of God's mercy enables and heals our paralysis because of sin. Biru yu pung alagpusan ning kasalanan a makapagpaina king kekatang katawan, pilubluban, mamatawad tamu pu. O nung king aliwang paralan, tanggapan tamu ing kapatawaran ning Dios mitmung kababan. O reni pu reng atlung klaseng paralysis. The physical paralysis of the man, the paralysis of the scribe, and the paralysis of us, all of us, our own share of sinfulness. May the mercy of God strengthen and heal us and liberate us from sin that paralyzes us. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king malugud tamung Ibpang mitmung ganaka, makiramdaman tamu king panalangin keyang Anak. Nga ta pung manalangin, Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Para karing pamuntuk ding bansa, ban maging makabuklat la pilubluban king karelang kasuyuan at dapat, para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Para karing kayanakan, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie, agpang karing dalanan ning Ginu, at e agpang karing pamamaralan na ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Para king kekatang komunidad, nung makananu tamung tinanggap mangasanting a bage-bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ring keyang kalam karing kapuspalad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, itatalakad mi ing kekang kayarian kilub mi. Pagkaluban mu keng pusung masampat kilala, ban keta atalastas mi ing kekang kaburian at daptan ing kekang katula. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mipuri ya Ginung Dios, king meto sikluban uling kekayapan, tanggapan mi iting alak a maging inuman ning kekaming kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutupan. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la ing sakripisyung daraun mi king altar mu. Pasulungan mu sana ing kabanalan at ipagkalub mu ing aduan ning kekaming kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kekang kamatayan. King pamibie-bie mi kasalpantayanan, papasyag mi ing kekang pamanyubling mebie. King ganap a kapanaligan, panenayan mi ing panyatang nang mitmung kapanaligan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tukunan dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune pa pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad tamu pu. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung malaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding malugud a susuyu at magobra para king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king parokya mi keti king Banal a Krus, Sapang Batu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king Dios Ibpa, king panalangin at tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bat king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud ta pung ipasyag, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing lagyu mu, kumayap na ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu ing kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla e ya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu ing kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla e ya manibatan. Apagpainawa na ku ing malabung a dikut, ing maglaku a danum, ari na ku tatayran, ya ing pastul ku, ku, ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu ing kakulangan ku, kapilan e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan niting sakramento, saupan mu king pasalamat keka kapamilatan ning pamibie-bie king tapat a pamanyuyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya at kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatamung misa midaun ya, ume tamu sana king tula at kapayapan. Salamat king Dios. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu